Teiso vi we, Jisu Khrista za nu kepelemiako pete kelushüya. Tsiedo uko mia kehoupuorei hauha le ba mecie mia puonuo teisozha, Father's Day, Sunday hauha nu. Mialiu zo shierei, mu kikru zo shierei, u kitiekinu nunu, u chü ba nunu, keze hauha rükra di Kepenuopfü rüsuoketuo süha khremerü ba mecie. Mu tsiedo Father's Day tei hau nu, kenei Father's Day die se, greeting se di, mia puonuo kecü pete kelushüya we. Uko haidi kepekro vokecü nu, peteko rei theja kesa ngulieketuo süha merü phre we. Puotei kere hako nu, u kepele, u kemerü, u kele se, mha kekrei nu bataliekevi süha re motuo. Mu tsiedo, uko kerüsuo sede nu, puo pele si tuo zotuo kecü uko dieliekevi tsali donu khudiu keze kelilie di Kepenuopfü rüsuolie nyü ba. Kehoupuorei tsali hauha chücha khrie puo dieko le kesa di, u kemerü, u kepele hauha Khrista gei ba, mu Khrista gei ba morosuo kecü süha le kesa le chü di uko puo dieko rei phra kesa la pie tsali chücha khrie Kepenuopfü rüsuo khe, puo pele si tuo zotuo. A kekuo cüta zorei, a Jisu pele baya, vi keba ki zo shierei, puo pele si tuo zotuo, teisonhie pele zotuo, a shüshütuo lhota zo, hanu we keu chü rei, a Jisu pele zotuo. Kemesa Ruopfüu thuo, a nu va pezieya we, puo a ze tuo ro phrülho, puo pele si tuo zotuo, teisonhie pele zotuo, a shüshütuo lhota zo, hanu we keu chü rei, a Jisu pele zotuo. A kenei ki zo shierei, a tsüzi keba ki rei, a kemichie dzü zorei, puo pele si tuo zotuo, teisonhie pele zotuo, a shüshütuo lhota zo, hanu we keu chü rei, a Jisu pele. Chorus ba mo kili latuo. Teisonhie pele zotuo, a shüshütuo lhota zo, hanu we keu chü rei, a Jisu pele zotuo. Kerüsuo tei hau nu keze di Kepenuopfü khriekeba süha keze kelipie puo rüsuo khe. Chorus hayo ha keze kelituo. A Niepuu, a n khrieya, a ruopfü bu puo neiliecie. A kelipie kediu tsüya, rüsuo hauha se n tsüya, no n lieliecie Niepuu kecü chorus hauha kelituo. A Niepuu, a n khrieya, a ruopfü bu puo neiliecie, a kelipie kediu kecha chülietuo. Mha pete chükeshü mu seketuo kekhrietho a Niepuu, n kekhrie mu ngukemezhie, tsiu n ketsi kevi kide zha shi, hako la n pezie thor we. Rheiketuo Kepenuopfü sü no zo we, n za bu zapuzayie chükelieu chücie. Siro tsiedo puotei keviko pie hieko tsü lashü di, hieko bu hieko kitiekinu zo shierei, n suo laliekevi teipuo ngukelie la kethezie pie n tsüya. Voketa teiko nu hieko bu puotei kere ze kesekelie nu zo shierei, no hieko ze tuo di, hieko rügo vor tsokeshüko la rei n pezie we. Niepuu, thie hieko huomia thepeu se jü di, kemezhie di, u thekie kecü süsü chü ba we. Ngumezhie di, no uko chü keshürho lashücie, mu u ruopfü rei chü pekuoshü sidi u bu chü ba nu zo shierei n thezie bakelie süsü chücie. Siro thie hie Nagamia mia kithede kithecü puo thepe hau la u kevitho se di mhachü ba shi, no süko pete kesiu we, no ja pie uko tsüshü mu uko rüguo mu chatha la voshükelieu chücie. Siro thie teisozha kemeyie, mia puonuo teisozha hau nu, mia puonuo kelhou la n pezie mu n za tsheya. N medo kevi nunu no mia puonuo bu kikru tsüu chükecü süsü chüshü, n pezie thorlie, no ja pie mia puonuo kechü pete tsücie. Thie teisozha hau nu, uko bu mia puonuo kelhou puoma kere, kikru nu u thau meyie sekeba süsü rükra kesa lashü di, lhou pevi sakuo keliemia puo chü phrecie. Kevi keshürho tsiu rhei kecha theja rei pie tsücie. N gei nunu kevor mhasi süsü pie uko mhasi chüshü di u bu u kikru chathaliecie. Siro kenei nune tsiu kekuo mu kethepfu rei pie u tsüsashü di u bu u kikru kete kegu pie n kedi ba nu shükeliemia puo chü phrecie. Siro a Niepuu, la vorketuo teiko nu zo shierei no mia puonuo kevi kemeti pese la pie hieko tsüshücie. Siro thie teisozha hau nu, huomia u puonuo ze di u neikecü süsü chü ba we, no u kenei chü pekra pie u tsüshü. Derei huomia u puonuo ba mota di, thenou suokecü süsü chü ba we, no ngumezhie di ja pie uko tsüshü mu uko tsopfhü kekreikecüko nu uko va phi la voshükelieu chücie di, uko rei khala pie n peleya. Siro hieko tsiedo hai di, puorhi kekreikecü nunu n suo votuo, no ja pie peteko tsüshücie, n zhapu chüshüketuoko zo shierei no seliecie, uko khruohishücie. Siro a Niepuu tsiedo n kerhei die se vor di kezhashüketuo, hieko pastor zo shierei, no n kemesa ruopfü bu puo kenhelie sidi, hieko tsiedo hieko bu kikecü puo si morosuo ba shi, no puo bu se di kezashü mu hieko bu n die hako ha le pie hieko vie chülie di se di lhou lakeliemia puo chü phrecie. Niepuu, no tsiedo hieko rüchü kesa lashücie, hieko hü lashücie, sidi hieko bu phicha puorei tuo kehesakeliemia puo chü phrecie di, mha pete khapie n peleshü di, a rhalieketa Jisu za nu chashüya we. Amen. There are moments on our journey, following the Lord, where God alone trust the heart of your Father when the answer goes beyond what you can see. Bow the knee, lift your eyes toward heaven and believe the one who holds eternity. And when you don't understand the purpose of His plan, in the presence of the King, bow the knee, trust the heart of your Father when the answer goes beyond what you can see. Bow the knee, lift your eyes toward heaven and believe the one who holds eternity. And when you don't understand the purpose of His plan, in the presence of the King, bow the knee, bow the knee, bow the knee. Bow the knee. Therie nu these therhu pie Ukepenuopfü tsüyawe. Puotei kemeyie u puonuo teisozha hau la, thie UBC nu vorlieyakezha, nhicunuoko, uko kepethako, Khrista rüko, mu thenupfüko, pete, Jisu Khrista u kelakelieu za nunu kenei se, u puonuoko pete kelushüyawe. Niepuu bu japie nieko peteko tsüshükelieu shü thenyü. Tsiedo die kepu lesson mezi di, Job 1:1 nu vo 22 ketso a tsie phrüshütuo. Job mu puo kikru, thiedzü Uz rüna nu mia puo tuo, puo za Job, themia sü vitsi mu mejü, tsiu Ukepenuopfü khrüprei, siro mha kesuo rütseya, siro thepfumia thenie mu thenumia se penuo pie puo tsü, puoe tekuo 7000, u 3000, mhatho thu 500, gadapfü 500 mu kitomia kekra nyi, süla puoe niathutsa themia pete donu kejatho chü. Puo nuo thepfukoe vo huoniehuo kinu thehie thehie shüshüya, ukoe teisozha petho pie mia puo puo tsüya. Sidi uko mia ketsepie uko wüpfü seko kie di uko bu vo uko ze hieya. Siro uko thehie thehie kechü jako tsita ro, Job-e sielie di uko phou shükemesaya, mu khise sie zilie di uko mia kedi thede shi cüu mezi di puoe kethe rosuo shüya. Kekreilamonyü Job-e sie, a nuonuoko kekrü kediwa mu uko nunu Ukepenuopfü rüsewa rei silie lho mu iya. Hamhiekecü Job-e shü siya. Job miatho pu pesuokecü, khunhie puo Ukepenuopfü nuonuoko uthuo u khapie Jihova mhodzü chütuo vor, mu Satan rei uko donu vor. Sitse Jihova sie Satan ki, no kirapuo nu vor ga idi ketso. Satan Jihova die kela di sie, kijü nu rühou luki haki vo mu sünunu tuokho mu kietuo di vor we sita. Sitse Jihova sie Satan ki, no n kitou Job ze leshüya nhie, kijü nu themia puo mhiekecü puorei tuo mo zo, puo vitsi tsiu themia kemezhü puo, puoe Kepenuopfü khrüpreiya mu mha kesuo rütseya sishü. Sitse Satan Jihova die kela di sie, Job-e kemetho nunu Kepenuopfü preiya ba me? No ca khapie puo khie mhu, puo kitiekinu mu puo mha keba pete hushü mo me? No puo zie mhatho gei theja khashü, süla puo kijü nu puo vienya kra miemieliete. Derei no tsie n zie hashücie, sidi puo vie peteko nyüshücie, sitse puoe n mhodzü nu n rüpfhü rüsetuo, si. Sitse Jihova sie Satan ki, Viwe, puo vie kedi thede puo ba shi peteko pie n zie nu shüya, puo gei zokecü n zie hashü hiecie, sishü. Sitse Satan-e Jihova mhodzü nu tuota. Job-e puo kinyiko mu puo nuonuoko pezhükewa. Süsie khunhie puo puo nuonuoko, thepfuko mu thenuko, uko dzürie phichüthou kinunu mhacü mu khubedzü krie keba ki, dieliemia puo Job ki vor di sie, Mhatho thuko lie phietuo, tsiu gadako uko khieki nhacütuo, ru Sabeanmiako vor di uko huo zete, mu zie chapie kituoko dukhriwate. N ki rükhro tuo a rübei lhikeshü zo, sita. Puoe diepu keba nu themia kekreimia puo rei vor di sie, Teigeinu Ukepenuopfü mi tetsur di tekuoko mu kituoko thewate, mu uko bie pezhüwate, mu n ki rükhroketuo la a rübei lhikeshü zo, sita. Puo diepu ketha nu kekreimia puo rei vor di sie, Chaldeanmiako kro se chü vor di u ba nu ler, sidi uko huo zete, sidi zie chapie kituomiako dukhriwate, mu n ki rükhroketuo la a rübei lhikeshü zo, sita. Puo diepu ketha nu kekreimia puo rei vor di sie, N nuonuo thepfuko mu thenuko phichüthou kinu mhacü mhakrie ba, ru harie nhatsa nunu teikhrie khriedi kemeriekecü puo vor di kiu mvüdzeko bie mewa, sidi sü metsur u nuonuoko va di uko siate. Tsiu n ki rükhroketuo la a rübei lhikeshü zo, sita. Sitse Job sie puo pfhenei cie rhata di, sidi puo tsü thiewa. Mu te kijü tsu rüsota, sidi puoe sie, A metho di a zuo va nunu vor, tsiu a metho di tuo latatuo. Jihova khashü mu Jihova thuo dzeliete. Jihova bu zapuzayie shüliecie, sita. Mha hako pete nu Job-e phouma morei kekrü di Ukepenuopfü pezhota mo. Tsie uko keze meshü kesashülietuo mu a hakinu kesha cako phrüshütuo. Ca 1, puotei kemeyie hau Kepenuopfü pie uko tsülashü di, uko bu keze online nunu kehoulaliekevi shükeshü la Ukepenuopfü thezie khie. Ca 2, u puo u pfünuoko kelhou la Ukepenuopfü thezie khie. Kepenuopfü bu puo mhasi kevi keshürho khapie uko tsü di, uko bu kikru krü mu seyie krü chü balieketuo la cha khie. Ca 3, thie u puo u pfünuo ba moketa nuonuo kekra u kehou nu ba. Uko bu Ukepenuopfü pie u puo u pfü chü di, puo gei khrukhre balieketuo la cha khie. Uko kesha chülieta ro, mha kengukecü tei rei selie vi. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se pete kelushüyawe. Thie u puonuo mu mia puonuo kechü pete kerükra teisozha. Mu teisozha hauha ze di, a rei u kehou nu mia puonuo pete, tsiu siro, tsiedo kehou kerüsuo tei hau nu kepekro kezhü mia puonuo pete, Jisu Khrista za nu kelushüyawe, Niepuu bu japie nie kehoupuorei tsüshü, mia puonuo pete tsüshükelie chü thienyü. Kehou calendar nu mhatho kemeyie, kehouchie kemeyie haikecü. U puonuo teisozha, u zuonuo teisozha hakoha haidi kediwaketuo mia puorei süsü letuo mo. Mu thie, tsiedo uko kehoukezhü kemhie, vor di kehouki nu kepekro mo di, haidi kehouketuo miapuorei le pemho pemhietuo mo. Hauha puorhi krei sete. Derei puoteiu bu vilie morosuo. Sichakhrie u mhodzütsa teisozhako kemhie vortuo shi uko süko sü si tso mo. Haki rei krei se la zhü rei miapuorei si mo. Mu süla vor di Kepenuopfü kerüsuoki nunu keze kekrotho di Niepuu rüsuokelie süsü mengu, süsü mengu se. Keze vor di, keze kese kengu di, Niepuu rüsuokezhü, miapuonuoko kethezie pukelie, uko khriekeshü, kezie teshü di, huoniehuo kelhoukeshü süko sürei chülie moketa, hakoha khrie se, derei kilieta. Sizo shierei teisozha hauha, uko keleu nu kepekrolie moketa süsüla, puoca nyi mote, morei u rhielie mote, sikecü rei chüta morei vi nhie. Kekrei teiki rei, puoca nyikuokecü, teisozha, süsü chülie vi nhie. Mu süla tsiedo, nie thuo nie kikru ze di Niepuu rüsuokezhü, tei hauha ze di, n kikru ze di miapuonuoko, n kikru ze di Niepuu rüsuoliekezhü, n kikru n ze di Kepenuopfü rüsuo tsiu teisozha hau nu keze, n kikru keze kepekro, keze bakelie, hauha rükra di, hauha la nunu shierei, mhaca hau la shierei, miapuonuo teisozha hauha bu puoca nyikuokelie, sikecü chülie kecü mese we. Teisozha hau nu, u puonuo u ze ba moketamia la shierei, puoca nyi krituo. Teizatie puo leshü liro, nie puonuo nie ze ba moketa, nie ze lhou ba moketa süsüla, thenu suokecü, thedzü kukecü, sikecü tei puorei sa mecie. Derei teisozha hau nu, nie puonuo nie la kikecü puo chüshü shi, nie puonuo kelhou la rei, Kepenuopfü thezie di kevi teisozha puo we. Mhaca puo uko pete kemhie tuo, u puonuo kebamia shierei, u puonuo u ze ba moketamia la shierei, mu süsü liro uko pete, Jihova u Puo, uko Puo nuonuo chüketamia phre. Mu teisozha hau nu Kepenuopfü uko Puo kekhrie rükra di puo theziekelie, süsü kemiatho we. Uko voketa Deobadoko nu, thekhrü kro puo nu, khise sier, mu sier di thedze u nei se zo kemo, thedze vi kemo, kesia, kemezhiekecü dze, sikecü si vorte. Themia hakoha, u kekhriemia huolie vi, u kepenuothomia huolie vi, n khrietho kevitho mia puo lie vi, n kitsü kinumia rei lie vi. Keze thechü puo nu, kam nu keze mhachü bayakecü, office puo nu morei lhitho lhicü nu keze di mhachü bayakecümia rei lie vi. Morei no u khruohiyakecümia, morei vor di n lhi chüshüyakecümia, sikecümia huo rei lie vi. Morei huomia n khruohishüyakecümia, sikecümia rei lie vi. Le haki ha, town nu, pfhe duka seyakecü pfü puo shierei, a kinumia unie kesi baya, süpfü ha rei suo di puotei vote. Puo hairdresser pfü puo unie kekhrietho se bayakecü pfü puo shierei, puotei vote. Hamhie di service provide chüshüyakecümia, u kesimia u tei voketa, uko thedze haikecü kekra rünyü mu sikecü se dzü vorzhie. Mia kekra kelhou chü pekhe pelawaketa, khuzü puo nunu u kelhou chü pekhe pelawaketa, siezedzürie, puo krü puo nuo, kekhriethokecümia, u kekhriemia u ze, u khawa di tuoketa, kechü hauha nunu, morei kechü kekrei nunu shierei, sidi u tei voketa sikecü se jü vorte we. Mia krünuo kekra la thie puotei hakoha khrukhre mokecü, morei mhale pie u nou kemezhiekecü tei rei chü sa ba. Kimhie tuo shi, u nuonuo süphrü kedi shü baketa, morei u nuonuo khriesarü di nu, khriesarü chüta di u mhatho chüyakecü, u lhitho lie chüyakecümia, süko sü shierei u mhatho u lhitho lieko kedi shü baketa, u kishükinyi pfhükecü nu u kebu se baketa süko süla mia krünuo kechümia rei phichü nhicu, u nuonuo phichü nhicu la thenou kemezhie zhü. Mia puonuo shierei sümhie di, bau shierei mia puonuoko, puotei huo nu, mia ki rei thenou kemezhieko krako kezhü, sikecü rei chüzhie nhie. No n rübei n kikru la mha kraliekecü, mha kra se vor n kikru va chüyakecü mia puo liro, no n mhatho, sükiraka pfhükecü nu, kishükinyi pfhükecü nu n mhatho kediwa di, no n nou kemezhie balie vi se. N nuonuo süphrü kimhieta, kimhie di n kikru mezata, ketsü kekrie, sükiraka se morokesuo, süko sü le di no n nou kemezhie bakecü mia puonuo kekra, sikecü teiu nu rei ba. Mu puotei hau nu mia puonuoko, uko chü morokesuo, uko mese, uko zha süsü rüdita mo. Mia puonuo thau rüdita mo. Fatherhood süsü rei rüdita mo. Mu a pukeshü kemhie di puotei hau nu uko bu mhale kesa laliekevi tei kropuorei se vor uko tsü ba nhie. Puotei sikecü pie mia puonuo tsü pekrei ba nhie. Uko bu mha kropuo le sashü morosuokecü, kelhou nu morokesuo kikecü kropuo ba shi, süko sü le pesü sashüliekevi tei kropuo se vor uko tsü ba nhie. Puotei haikecü nu kikecü puo le vorlie ga? Teisozha haikecü mia puonuo teisozha vor di puotei haikecü donu mia puonuo teisozha penyikezhü tei hau nu kikecü puo le vorlie ga? Kemezhiekezhü puonuo. Suffering father. A suffering father. Süsü kele nu vorlie. Mu sü supuo ga? Job. Job. Themia hauha u kele nu vorkelie chüwe. Mu süla thie mia puonuo teisozha hau nu uko kele tesüpie, themia hau kelhou nu, themia hau kelhou nu uko puo za sishü liro, kemezhiekecü, zie rekecü, kepeka, mu problem of evil and suffering. Süsü ze di kekhe siya mu si zo. Derei themia hauha, puo kelhou nu kemezhiekecü kepeka ze kesekecü, sikecü dze pie puo dze chükecü rübei zo mo. Themia hauhawe mia puonuo puo kecü, mia puonuo kechü puo kecü, uko bu kele süsü se di ciedo keze Job kelhou mo sünyü bawe. Job thuthe 1 phrüshü bate. Mu uko tsü pie se uko outline chü di nu mha kropuo meho sünyüyawe. Job kelhou thie mia puonuoko la, n la mu a la, kikecü puo pie uko petha ba ga? Ca kerieu tse, your character is above your reputation. N zho n rüli süsü, no thenumiau supuo shi süsü, mia n se kiya shi kecü ki rükrie, sü ki meyie. Job leshü nu Job dze phrüshü liro, mha kekra ngulieya. Mu süko donu mia puo pu ki peviyakecü, puo mhatho kevi la, puo themia kevi puo kecü la, mia puo se themia kevi puo kecü, puo pu peviyakecü süsü ngulie. Uko verse 2 nu, tsiedo phrükeshü tsünu, puoe mhanyi sekecü puo kecü uko sü ngulie. Verse 3 nu, puoe themia kemeyie, niethutsa themia pete donu kezhatho puo ikecü süsü ngulie. A greatest man among the people of the East, isidi. Uko puo dze ngu saliekecü, Job 29 verse 8, 16 tsükicü mo siliro, puo dze kro puorei ngu la salie. Puoe puo thuo puo dze suoketa, puo mha kerüze kesekewa, puo kaketa mhodzü kimhie vor shikecü pukecüu nu, khriesako a ngushü di rüshüta, ketsako sielie di thataya. Puocae therhu pfü sekecü themia puo ta meciete. Kedinuoko u die kethelie, di u dzie pie u me kegulie. Puo khieki die puketuo, u kereitayakecü, die pu si sekecü puo meciete. Pehümiako kemekrie bata, tsiu uko me, kho uko me kupfü bataya, die pulie si motayakecü. Themia nieto-e a pfhe sikeshü ki, süu a se theja kepfüu di a kie. Mu themhi a ngukeshü ki, süu a zhapu chüshüya. Kekreilamonyü a kraketuo, mha kejümia, kraketuo, mha kejümia kelashü, mu u kekhro kejü merünuomia khruohishüya. Mha kevi chüyakecü, puo reputation. Mha kevi chüyakecü, kejü ketsopfümia, merünuomia, kraketuomia, mha kejümia khruohiyakecü mia puo te. Katatuo kebau theja a gei vorta mu ae samipfü nu bu puo nei di chielikelie chüshü. Samimia rüli rükrayakecü. Ae kemiatho chüpielie sidi süu dzielie, a kemezhüue pfhenei mu tsüze kemhie zo. Mhiciemia la a themhi zo, mu phihiomia la thephi zo. Ae kijü kejümia krü zo, mu ae sikemo themiau keya rei zo. Puoe thachü mezhiekecü, mia u sa phrükemo, kejü ketsopfümia rüli le seyakecü, sikecü mia puo takecü uko verse tsüko tsü nu rei ngulie. Verse 21 nunu rei meho lashü liro puo dze kro puo si salie. Themiako a pfhe rünyüya, sidi pfhe baya. Tsiu kemekrie di a tarhokeshü rünyü baya. Mu mha pukeshü sie uko die pu laya mo, tsiu a die uko nu lelieya. Tirü kepfhetuoi, uko a pfhe baya, tsiu ukoe mekuo pie tirü kenieu kepfhetuoi baya. Uko kethepfu jüketa ki a nyü pie uko kieshü, tsiu a zie kezieu uko meliewaya mo. A uko chau kedashü sidi kezhau chü, tsiu chüpahiko donu kediu tuoi thekrü kechüko nu thu peluoyakezhau tuoi zo. Job-e haikecü mia pukecü uko ngulie. Verse chapter 4, thuthe 4, khuso 3 mu 4 nu rei pukecü. Noe themia puo zeko, puo dze pu puo zeu, Elifaz puo dze pukecüu nu. Noe themia kekra pethashüte, pethashü. Mu noe themia u dzie thachüketuomia rei chü pekuoshü. N diekoe tetsu ta zhükecümia khrü kemetishü, mu noe u khudza meti kemomia chü kemetishüya. Mia nu chü kethepfushüyakecü. Job, puo reputation, mia puo dze pukecü, mia puo ngu, puo si di, puo sikecü dze, kimhie di puo si si. Uko puo reputation sikecü kro puo nu ngulie. Derei, sürübei zo mo, Job-e puo zho puo rüli, puo zho puo rüli vikecü mia puo kecü ngulie. Uko verse 1 nu ngulie die. Job-e kimhiekecü puo si ga. Themia süu vitsi mu mezhü. Tsiu Ukepenuopfü khrüprei siro mha kesuo rütseya. Mha kesuo rütseya. Job-e ho, Job dze pukeshü, morei puo puo thuo, puo rüli le di, puo suo puo shi, puo thuo puo si tuo di, puo thuo puo dze pukecü. Puo zeko rei puo dze pukecüu nu. Puo miatho mezhü Kepenuopfü khrüpreikecü hau nu. Puoe puo kelhou nu kephouma ba mokecü nunu pu ba mo. Kekreilamonyü puo kenuo, Kepenuopfü bu puo kejo rei vashünu kecü süko sürei pupie cha. Kephouma kelhou morei mhau chü kekrüwata liro a kejo vashücie kecü puo süu sürei se cha süla puoe jo moto, kephouma tuo moto kecü themia kecü nunu pu tha mo. Puo zeko thuo, puo zeko uko mia seko, mia dieko, Elifaz, Bildad, Zophar mu kenuo khriesa kemedzüu Elihu, uko puo chü kethepfutuo di vorkecüu nu, puo chü kethepfukecüu monyü kenuotsa uko puo pejoketa sikecü rei nguliete. Puo kemezhiekecü, puo mezhie süko sü ngu di, ukoe puo pejoketa nguliete. Mu sidi ukoe pukecü, a Ukepenuopfü ki pu, Job-e puo thuo pukecü, a Ukepenuopfü ki putuo, no a pejota hiecie, kiüdi no a perheiya shi thapie a kieshücie, idi thuthe 10 khuso 2 nu puo süsü pu. Thuthe 16 khuso 19 nu kikecü puo pu ga. Supuonie a ze kemvü tuo ba ga, mhanuü, tsie a kemekrie batatuo ro a siatatie, ikecü rei nunu putie. Puo zho puo rüli, puo character, puoe vitsikecü, mezhü, Kepenuopfü khrüprei, mu mha kesuo rütsekecü. Puo character nu mha hakoha, mhaca di hakoha sü se. Mhaca di hakoha khrükhre chü se chükecü u la. Sikecü nunu, puoe puo character-u, puo zho puo rüli süsü mia puo se supuo ya shi kecüu ki, morei süko ki rei rükrie tuokecü, uko süsü ngulie. Nauvoo Jones ikecü Catholic mia, Jesuit priest theologian mia puo pukecü, A person's character is shown through their actions in life, not where they sit on Sunday, isi. Mia puo zhorüli siliekevi, puo mhatho mhachü puo kelhou nu puo kimhie di lhouya shi, sünunu silieya. Niepuu zha nhie vor kirapuo baya shi, sünunu silieya mo. Kidipuorei ketho shi. Thie mia puonuo u zho u rüli, u zho u rüliu, u reputation-u ki rei meyiekuokecü, uko süsü le morosuo bawe. Billy Graham pukecü, When wealth is lost, nothing is lost. When health is lost, something is lost. But when character is lost, all is lost, isi. Kisikinyi pejüwa liro, morei kata liro, sü mhapuorei mo, mhapuorei kata mo. N sürho kata liro, sünu mhayo puo kate. Derei no n zho n rüli, ngukemo themiau n character-u, süha pejüwa, sü kata liro, mha pete kate, mha pete pejüwate. Die kesü sewe. Thie mia puonuoko, kitiekinu u character, u zho kimhie shi. U mhatho chü nu, u reputation nu mo, derei u zho kimhie shi. Mha pepiyakecü thechüko nu, mha pepiyakecü kibuko nu, u zho u rüli kimhieya shi. Mia lie chü di mia khruohiyakecü, service pie mia tsüyakecüko nu, u zho u rüli kimhieya shi. Cha nu hiketuo ki, u zho u rüli kimhieya shi. Thie mia ze rüna chü di mia ze lhoukecü society-u nu, u zho rüli kimhieya shi. Mha hako nu u zho rüli vi morosuokecü, mu u zho u rüli bu mia u se kiya shikecü ki, zako sü ki rükrie morosuokecü teipuo nu lhou bawe. Süsü rükrashücie. Ca kenieu kikecü puo ga. Uko Job kelhou nu sikelie ngukelie ca kenieu liro hauha we. Your greatness is beyond your wealth and prosperity. Ca kerieu ze huoyo kekhie za di pushünyü ba. Hau kikecü puo pu ba ga. No kidipuo zha shi, n kezhau we, n kishükinyiko ki rükrie, süko ki meyieko we. Your greatness is beyond your wealth and your prosperity. Uko verse 2, verse 3 nu mehoshü liro, süsü puoca silietuo. Kemezhiekecü, kepeka puo kelhou nu vorketa mhodzü. Job-e themia puo kelhou u nei sekecü, puo kikru rei u nei sekecü, puoe mha pete puo thuo kethegu se di lhoukeba themia puo kecü, mhanyikecü mia puo kecü, mu nhü verse 1 mehokeshü kemhie, mia rei puo rhu therhu pfü sekecü themia puo kecü uko süsü ngulie. Mia puonuo kevi puo chü di, puoe puo rhie chü di puo kishükinyiko pfhülie. Puo zho puo rüli mezhükecü, puo character vikecü süsü la puoe kedietho nunu puo kishükinyi pfhüliekecü mia puo mecie. Mu puoe süla mia puonuo kevi, kedietho puonuo puo chü di, puo rükhru dzü nunu ngukelie, krakelie, mu pie puo kinyi chükelie sikecü mia puo. Huomia puo dze phrü di, puo se, puoe mhanyikecü puo, mu themia puo sikecü puo kecü la puoe themia kezha puo idi le balie vi. Puo kishükinyi nyikecü la, puoe puo mhasi nyikecü la, mia puo sikecü la, puoe themia kezha puo chülie ikecü le balie vi. Derei sü si mo nhie kecü a le. Kiüdi ga kekreilamonyü Kepenuopfü, puoe Kepenuopfü gei dietho tsikecü. Supuo rüsuoya shi, puoe rüsuokecü Kepenuopfü süsü gei dietho tsikecü. Süha Job la liro meyie sekecü ngulie. Mu puoe sikecü kelhou nu lhoukecü la puoe vitsi mezhü Kepenuopfü khrüprei mu kesuou rütse di lhou. Puo zho puo rüli haikecü la Kepenuopfü puo chüpie puo bu niathutsa. Themia peteko ki rei zhakuokecü. Themia pete donu kezhatho chü kelie puo. Süla puoe puo kishükinyi, puo popularity, sünunu themia kezhatho chülie mo. Puoe puo zho puo rüli haikecü mia puo kecü la, puoe themia kezha puo chüliekecü a süsü pele. Uko thuthe, Job thuthe 31, 24 nunu 28 ketso phrüshü liro, a pukeba hauha vacha bakecü, morei sü pu bakecü lelie vi nhie. Thuthe 31, 24 nunu 28. Mhanu a suna pie a kemerü chü, Job-e puo thuo pu di. Suna pie a kemerü chü, morei suna kevipfü se a kepeleu chüta. Mhanu a mhanyi phikecü la, morei a dzie mha ngukelie la a nei bata. Mhanu nie kiu zie zakecü ki, morei khrü puo kezie cha nu tuokecü ki a meho bata. Mu a nou bu pekhrie di mha seketsi, morei a tie bu a dzie mebo liro, sü puocau liro, a dzie mebo di khrünyie ki rüsuo bata liro kecü nunu pu ba. Haha rei mhatho kesuo cü la, English nu liro kephouma. Haita liro kephouma te, ikecü pu bate. Haha rei mhatho kesuo cü la, capimia bu sieza chüyakezha puo zo, a pezo keba Ukepenuopfü gei jowaketa la, for I would have been unfaithful to God on high. A peso gei keba Kepenuopfü gei jowaketa la. Puoe puo kele haikecü nu tuoyakecü mia puo. Mu süla puoe Kepenuopfü gei diethokecü. Puo kezha süsü puo kishükinyi, puo prosperity, puo popularity süko nunu zhalie mo we. Themia puonuo hau leshü morosuo ba we. Your greatness is beyond wealth, your wealth and prosperity. Mia pete rei zhalie nyükecü mengu süsü se di sikecü hoshüya. Everyone is in pursuit of greatness, and that is a good thing. Süha mha kevi puo we. Thie krüta leadership nu, morei corporate leadership, theli thetsa tie krüta chükecü nu, they talk about good to great. Vi kecü nu ba, derei vi sakolie morosuo mu, vi selie morosuo, vi kecü tso mo, vi se salie morosuo kecü süsü pie kechathaya die. Mu si morosuo we. But the question we need to ask ourselves as fathers is, what makes you great? Mia puonuoko, vikecü sü puo di, vi selie, zho selie morosuo we. Kecü sü keleu se, lhoukecü sü, lhou chakhrie. Uthuo u ketsoshü morosuokecü puo ba mu sü liro, mha kikecü puoe n chü pezhashüya ga? Mha kikecü puoe n chü pezhashüya ga? Are you great because of your position? Are you great because of your status, your family background or lineage, your wealth and property, and your popularity? Or are you great because of your character? Kikecü puo la, kikecü puoe n chü pezhashü ba ga? No zha keba sü, n tha u la nunu zha ba me? Mechü hu nu no suo bu shi, mia n se suo buya shi süsü la no zha ba me? N kikru zha mu vikecü la, morei n krü n pfutsanuoko yie kevimia thedze, u dze pupie thedze chüyakecü kikru nunu vorkecü la, süha la nunu zha ba me? N kishükinyi la nunu no zha ba me? Morei mia pete n si, popular se di mia pete n sikecü la no zha ba me? Mo n zho n rüli la no zha ba ga? Ca kerieu mu ca kenieu a pukethau ha kemhiekecü vor hau nu ba. U zho u rüli la nunu zhalie morosuokecü. U zho u rüli bu chü pezhashü morosuokecü mia puonuoko thie hauha le pesashü khe. U kishükinyi, u tha, u kikru kevi süko sü la nunu zha kebau monyü u zho u rüli, themia ngukemomiau vikecü la, ngukemomiau mezhükecü la, ngukemomiau vi, dietho, Kepenuopfü khrüprei, kesuou rütsekecü la zhakeliemia chü khe. Ca seu kikecü puo ga? Job kelhou nunu siliekelie, ca seu liro hau we, your leadership begins in your family. Verse 4 mu 5 nu sü ngulietuo. N kikru nunu n krüta süsü sede morosuo we. N kikru nunu n krüta, n peyu sü sede morosuo we. Uko Job leshü phrüshü liro, Job kikru dze, kerieki zo moro, puo dze, kikru dze pu petsa sekecü süsü ngulie. Puo nuonuomia 12 kecü dze sü ngulie, 9, 7, 5, 3, chapter 1 verse 2 nu. Süsie kenuo puo kikru pete pejüwa, puo nuonuo pete siata. Di kenuo Niepuu japie puo tsü la, Kepenuopfü japie puo tsü lakecü nu, Thuthe 44 verse 13 nu, puo nuonuoko dze pu lakecü ngulie. Puo kimia dze, chapter 2 verse 9 nu, puo kimia dze pukecü ngulie. Kikru dze pu petsa se. Derei verse 5 nu, Job-e kikecü puo chü shi puo kikru nu. Mia puonuo puo chü di puoe kikecü puo chü shikecü verse hayo hanu puo dze, puo kikru dze pu tsishüwaketa. Mha kekra pushüwaketa süsü ngulietuo. Verse 5 nu, Job-e khise sie zilie di, uko puoca puo nuonuoko, mia ki thede sikecüu medzi di, puoe ketherosuo chüya, kekreilamonyü Job-e sie, a nuonuoko kekrü kediwa mu uko nunu Ukepenuopfü rüsewa rei silie lho mu. Hamhiekecü Job-e chü siya. Hamhiekecü Job-e chü siya isi. This was Job's regular custom. Teisonhie, puo nuonuoko peteko za kie di, puo nuonuoko za kie di, peteko la ketherosuo chü di, uko la chashüyakecü themia puo. Puoe mhanyi meyie, mhasi, mha kevi chüyakecü, puo sikecü themia puo. Sisierei, puoe puo kikru nu, puo tei khashü di, puo nuonuoko chatha, puo kikru chatha bakecü. Job leshü hauha, Ketholeshü nu leshü peteko donu thu keriethokecü, kerieki tho ki rei riekecü, sikecü puya. Job leshü hauha thu kerietho. Süla Job-e Kepenuopfü thezho-u khakeshü mhodzü lhoukecü themia puo te. Sikecü rübei zo monyü Kepenuopfü rüsuokiu, mu zievomia mhatho, rüsuoki nu mhatho, kerüsuo mhatho süko sü sedeko mo mhodzü lhoukecü mia puo takecü uko süsü lelie vite. Derei Job-e chükeba mhatho ha, puoe rüsuo chüpie Kepenuopfü tsü puo nuonuoko la cha i bakecü hauha, mia puonuo puo chü di, mia puonuo bu kimhie morosuo shi Kepenuopfü sietsenu rhükeshü, süha die ze chü bakecü, uko süsü ngulietuo. Mu Kepenuopfü sietsenu rhükeshü kikecü puo ga, mia puonuo bu kikru tsü chüketuo. That God has ordained the father to be the head of the family. Job-e sü si di, sü medzi bakecü pukecü uko lelie vite. Kepenuopfü mharhü u kikecü puo ga, mia puonuo, mia nupfunuo kechümia bu kimhie nu kecü puo mharhü kikecü puo ga. Süsü kikru tsü chü di, kikru ta ze di, puo kimia, puo nupfu, puo nuo bu puo leadership, puo krüta sü medzi di, kikru kevi chüketuo, Kepenuopfü mharhü we. Headship, kikru tsü, hauha, krüta kechü rhei nunu le morosuo. Mha kekha kere di nu kikru kemvü chüpie puo kele nu shükecü sü nunu pu ba mokecü leshüke. Süla uko Paul-e pu lakeshü nu, Paul Efesa nu pukecü die süko sü rükra shü vi die. Mia puonuo bu u nuonuo tahi tarho nu kecü. Mia puonuo bu u nuonuo chatha nu kecü süko sü uko ngulie die. Headship hauha, it's about leadership. Leadership, krüta chükecü, kikru takecü, kikru krüta chükecü hau nu, u nuonuo petha, u nuonuo chatha, u nuonuo tahi tarho, kha se morokesuo, kecü kekrie, kikru meza, süko sürei pfhüpie tsü, sikecü rübei zo monyü, kikru pastor kemhie, kuo pfheu kemhie, kikru rüguokecü, ruopfü kitsa shierei, süu te we. Spiritual leadership bahou shierei, headship nu. Mia puonuo kikru tsü chükecü hau nu, thie vor di ruopfü kitsa tsü, puo tsü, ruopfü kitsa krüta chükecü süha. Le pezha se morosuokecü, le pesu sa se morosuokecü sikecü tei puo we. Uko kerieki tho nu Kepenuopfü puo principle. Kimhie tuo shi, kimhie morosuo shikecü süsü thapie kiekeshü, uko süsü nguliete. Adam mu Eve unie kephouma chükewa mhodzü, Kepenuopfü mha pete chütsishü, sidi pete pie Adam peleshü di. Puo mha pete chütsikelie sie puoe tezie meco nu mhasi bo kenie. Kerhei puo mu kevi kesuo, si kekreiliekevi mhasi bo. Mha bo hanie ha pie tezie meco nu süsü. Adam ki, puoe Adam ki mhasi hauha tsüsuotuo. Kevi kesuo si kekreiliekevi mhasi bo pu di hau si tsüsuotuo. No hau tsükecü nhie siata petuo zotuo. Idi suo ho, tsüsuo ho kecü pupie Adam ki pu die. Hau teiu nu Eve chülie molo. Adam puo rübei zoluo. Süsiu Kepenuopfü thezho sü khashükewa sie nu Eve chüpie Adam kimia chükeshü dzeko uko süko sü phrü vote. Derei sidi uko thedzeu si be. Satan-e tinhü rhi chüpfü vor di unie kedokecü Eve kedo rie die. Eve nhasiu ngushü di tsünyüta. Nhasiu tsülie. Eve nhasiu tsülie di pie puo nupfu Adam tsü, ru Adam rei tsülie. Unie kenienie nhasiu tsüwa di. Sidi michieta, mengata, kiüdi ga, Kepenuopfü gei ze mokewa la, puoca kephouma chükewa la. Ru Kepenuopfü tezie nu tuo vorkezhü pfhe sidi unie. Mu Kepenuopfü sidi vorkecü ki puoe themiau ki isi, themiau supuo Adam pu bate. N bu tsühie nu kecü sü tsüwata zo monyü idi Adam ketso di. Uko themia keleu nunu leshütuo liro, Eve nhasiu tsürie, siro Eve pejorie zhü mese mo me? Eve responsible mo me? Eve responsible zhü mese. Puoe tsüriekecü la. Themia keleu, themia zho nu liro si vo die. Derei Eve rie mote. Adam kie vorte. Adam kie vorte. Eve tsürie zo shierei. Kiüdi ga, nhü Kepenuopfü Adam ki nhasi hauha tsüsuotuo ho. Hau tsükecü nhie, no siata petuo zotuo. Eve chükelie sie Adam unie kerüchükecü die süko sü petse pere Ketholeshü nu ngulie mo. Derei Kepenuopfü Adam ki sü pukeshü ki Kepenuopfü kikecü puo pu ba ga. No hauha n responsibility. N kikru chathaketuo, n kimia chathaketuo, n hauha n responsibility. N ki pushüwate, no sü pie se n kimia ki pukecü n responsibility we. Spiritual leadership, spiritual leadership we n za we. Puoe kehou chü rei pushü mecie zo. Pushü mecie zo. Derei Eve tsürie. Mu Eve tsürie zo shierei Kepenuopfü la vorkecü nu Adam ketso vorketa, Adam kie vorketa süha. Principle süha leshüke. Miapuonuoko thie. Miapuonuoko thie. Leadership, krüta kechü sü, u kikru nu sede morosuo mu, ruopfü kitsa krüta, spiritual leadership, thie sü pie kikru tsüshü morosuo bi ba we. Puotei ketsa la petse pere di pulie kenjüte. Derei thie, miapuonuo u spiritual leadership role hauha Kepenuopfü pethokeshüu nu thashülie mo di, mia nupfünuo, u nupfünuo bu, mia zuonuo bu, thie spiritual leadership thau nu molie kenjü di, molie kenjü di, thepie sü pfü bakecü ba thor. Sü kekrü sete kecü nu pu ba mo. Derei Kepenuopfü rhükeshü puo ordination nu, puo design nu kikecü puo ga. Miapuonuo bu kikru taketuo la we. Job-e puo nuonuoko la chakecü. Job-e teisonhie puo nuonuoko la rüsuo chü di, a nuonuoko kekrüwa rei si mo mu, Kepenuopfü rüsewa rei si mo mu, idi puoe kikru zievo chü di, puo kikru la chalie we. A chü morosuo mu kecü nu chü mo. Job-e out of devotion, Kepenuopfü khrie tuokecü la. Puo nou ketho se di nu Kepenuopfü khriekecü la puoe sü chü. Sümhie di no mu a thie miapuonuo sikecü krüta pie u kikru tsüshü morosuote we. Ca dieu. Job kelhou nunu thie miapuonuo la sikelie kikecü puo ga. Your sufferings should help you see God for who he is. Your sufferings should help you see God for who he is. N kere, n keka, n kechükenyü, n mezhieko nunu Kepenuopfü suo shikecü. N kere süko sü bu n khruohipie n bu Kepenuopfü suo shikecü süsü ngu mu silie morosuo we. Kepenuopfü suo shikecü sü ngulie morosuo bi we. Uko verse 6 nunu 19 ketso püzü liro, Job puo test chükecü kerieu, uko süsü ngulietuo. Mu sü liro vor puo kikru affect chükecü. Thuthe 2 nu phrüshü liro, puo kechü, puo mo gei kechükenyü, puo gei vorketa dze süko sü ngulietuo. Verse 6 nu verse 19 ketso phrüshü liro, uko Job kere kerieu sü ngulie. Derei Job dze thuthe 1ko phrüshü liro, puo kemezhiekecü, puo kechükenyü hakoha la kikecü puo se dzü vote shikecü Job leshü peteu nu uko sü ngulie die. Test kerieu nu puo kilie, puo kitsükirei, Puo kituoko, tsü sürübei zo mo puo nuonuomia kerüko pete jüta, pekawa. Khunhie puo nunu pete jüte, va puo nunu jüketa ngulie. Puketha kemhie thuthe 2 nu liro kikecü puo ga, puo dojü kenieu te, test kenieu te. Mu sü ro kikecü test puo ga, kechükenyü puo mo gei vorketa. Teichü, puo phizü nunu puo tsüle ketso, teichü chüketa. Mu kemezhie thorkecü kechü puo keta süsü ngulie. Süla Ketholeshü pukecü Job-e gali rünuoli ketsa puo chülie di sü pie puo rha di mia gei nu bata. Kemezhie thorketa sü pie puo rha di mia gei nu baketa süsü nguliete. Mha pete pekawa. Puo kimia mu puo kituo kropuo kelapie puo tsüshü. Mu kechü süla nunu puoe kemezhiekecü hauha se di, puo chü puo mo kemezhiekecü hauha la, puo kele rei puo tou mo voketa kemhie. Puo nyaketa kemhie. Theva rei zelie mo, puo mho nunu puo kechü kedekecü, sikecüko rei chüketa. Mia puo peseketa, puo sa phrü moketa, nhicu khriesa rümia shierei puo krünyü chüketa kenuotsa. Si voketa, uko puo dze phrüshü liro süsü ngulie. Puo kemezhiekecü, puo kelhou nu. Kepeka kechükenyü zekecü hauha, puo ca kikecü puo la ga. Uko phrükeshüu nu ngushüdi. Satan la liro, puo ca liro, Satan la liro, Job-e Kepenuopfü japie puo tsükeshü la nunu kisükinyi nyi, sürho, mhanyi, se morokesuo pete süko sü ngu ba. Mu puoe süsü la nunu Kepenuopfü khrü prei ba mu puo gei dietho keba zo. Satan la liro süte. Süla puoe Kepenuopfü challenge shü di, puo kisükinyiko chüwacie. Puo chü mu puo ru nyüshücie. Puo ca kechüpie puo vashücie. Tsümetha puo n rüse rüpfhüwatuo. Puoe sidi Kepenuopfü ze keperhikecü nu, Satan sidi Kepenuopfü ki pudie. Chapter 1 verse 9 nu, Satan-e kikecü puo ba. Sitse Satan Jihova die kela di, Job-e kemethuo nunu Kepenuopfü prei ba me? Kemethuo nunu Kepenuopfü prei ba me no? Kemethuo nunu mo, puo kisükinyi la, puo thejako la nunu n khrü prei keba zo sü pu bate. Puo kikru pekashücie, kechükenyü se vor puo tsüshücie, siro puo n rüsewatuo. Kepenuopfü Job si tuo ba. Job mhakipuo nu rei puo meliewalie lhokecü, puoe vitsi mezhü, diethokecü, Kepenuopfü khrüpreikecü, kesuo rütsekecü sü mesa mesuokecü Kepenuopfü puo si tuokecü la Satan bu o, no, n dzie hapie puo gei shü si. Derei puo kerheiro liewa hiecie. Derei no puo dodzüshücie, puo testshücie, puo pechücie di Job pie Satan dzie nu shükeshü ngulie. Puo zeko nu pu se Bildad, Zophar, Elihu, mu Eliphaz nuoko. Puo chü kethepfutuo vorkecü nu. Puo chü kethepfukecü monyü puo condemn chü, puo pejo, no sikecü la hai bate, n kephouma la hai bate, no n kejo phra mokecü la kemezhiekecü hako vor bate. Sikecü pupie Job petha puo kerhieketa nguliete. Sounds very familiar. Uko keleu ro, kikecü puo ta. Suffering is a result of sin. Kephouma la nunu, kemezhiekecü kepeka vorya. Themia kevimia gei, mha kevi vorya. Themia kesuomia gei, mha kesuo vorya kecü kele nunu mha pukeba süsü ngulie. Puoe puo kephouma kevie se ba, kephouma phralie mo bakecü süsü la kemezhiekecü hako puo gei vor bate idi ukoe süko süpie se di nu puo kerhie tedie. Job leshüu nu phrüshü liro, themia kele, kemezhiekecü suffering nu themia kele haikecü bakecü ngulieya. A hau hadzü vo, Sunday puo nu kepuate, derei hau se la par di kepushünyüya we. Satan keleu puo ba, Satan keleu ro kikecü puo ga. People believe in God Only when they are prospering and not suffering. Puo süla nunu Kepenuopfü challenge shüdi. Kemezhiekecü, morei bakemo, mhanyi, mha pete khrukhre, si bakecü la, sikecümia Kepenuopfü khrie mu Kepenuopfü pele baya, sü Satan keleu te, sü kekrü. Sü kekrü, Kepenuopfü Job leshü nunu, Job dzeu nunu, sü proof shükeshü ngulietuo. Job ze kerie seko, Eliphaz, Bildad mu Zophar nuoko kele ro kikecü puo kecü ngulie ga. That suffering is God's judgment for sin. Kemezhiekecü, kephouma la nunu kemezhiekecü u gei vorya. Uko keleu ro sü. Hauha ketho si zo mo u, sikecü rei nyiya, sikecü batuo zo. But this is not always true. Khriesa kemedzü Elihu, puo keleu ro kikecü puo ga. Suffering is God's way to teach, discipline, and refine. Kepenuopfü, kemezhiekecü se vor u kelhou nu süsü di, u petha, u chü kesa, u chü kemesa shüyakecü. U petha shüyakecü, u pechü di u pethayakecü. Elihu keleu ro sü. Sürei ketho, derei sü sisi zoya mo. Satan keleu, Job ze mia seko keleu, Elihu puo khrietho dieu keleu, derei Kepenuopfü keleu ro kikecü puo ga. That suffering causes us to trust God for who he is, not what he does. Kepenuopfü keleu ro kikecü puo ga. Kemezhiekecü hauha se vor u kelhou nu sü di u bu Kepenuopfü pelelieya. Puo kikecü puo chüshütuo shi, morei puo kikecü puo chüshüya shi, süla puo pelekecü mo di puo khremerükecü. Süsü kechükenyü kemezhiekecü süsü chü keshürhokeshü nunu puo pelekecü süsü rübei zo mo di Kepenuopfü keleu liro kepechako se vor di u bu puo khremerüliekecü. Trust. Uko Jihova tei hau nu süu si pevi selie zhü mo me. Mia puonuoko, thie kemezhiekecü, kepechü, kere, u kelhou nu, n kelhou nu, sikecü ze kese balie vi. Mhaca pukeshü views hakoha, kerie seko rei, nunu rei nhie, derei sisiya zo mokecü. Kepenuopfü kele, kezhatho, Kepenuopfü kele süha. Kemezhiekecü pete, kemezhiekecü peteu. Puoca puo bakecü sü kikecü puo ga. N bu Kepenuopfü khremerülieketuo la we. N bu Kepenuopfü khremerülieketuo. Your suffering should help you see God for who he is. Hauha la, Job-e hamhiekecü pulie we. Puo keleu, puoe Kepenuopfü khremerükelie la, puo haikecü pulie we, chapter 1 verse 21 nu. A methuo di, a zuo va nunu vor. Ru a methuo di tuolatatuo. Jihova khashü mu, Jihova thuo zeliete. Jihova bu zapuzayie chüliecie. Mha hako pete nu Job-e phouma morei kekrü di Ukepenuopfü pejo mo isi die. Puoe, puo zuo va nunu vorkecü. Methuo di vor, methuo di late. Jihova za bu, zayie, zapuzayie chüliecie. Kemezhiekecüu nu, puo kemezhiekecüu nu puoe Kepenuopfü khremerükelie, Kepenuopfü suo shi süu si pevi sakokelie chülie we. Sümhie di, thuthe 19, verse 25, 27 tsüki tsü phrüshü liro, a rhakelieu rheituokecü a si tuo, mu puo tsie sie kijü gei thalietuo. A rhakelieu rheituokecü a si tuo, puo die hau kikecü puo nu pu ga, kemezhie thorkeba teiki. Kechü kere, puo nou kemezhiekecü, puo pie mesi, puo zeko rei puo khruohilie mo, puo pejo ikeba teiu nu puoe haikecü pulie we. A rhakelieu rheituokecü a si tuo, mu Kepenuopfü puo die kelashü mo. Kepenuopfü puo ketsokecü, süko sü kelashü mo. Puo bu kiüdi kemezhie ba shi, puoe puoca silie mo, Job-e puoca silie mo. Derei puoe puo kemerü pie Kepenuopfü gei shükelie. Kepenuopfü supuo shi süsü si pevi selie di kemezhie kezhü donu shierei a rhakelieu rheituokecü a si tuo. I know that my Redeemer lives. Zhapu hamhie kecü thie, mia puonuo kelhou nu si morosuo bawe. Mu kerükrietho nu thelau nu. Hauha, a point pengou nu ze kekhe ba. Point pengou kikecü puo ga. Your humility to trust God sets you up for greater rewards. No thenu kerünuo se di Kepenuopfü khremerükelie sünu, Kepenuopfü sünunu n zhakhra chü la pie n tsüshütuo. Kepenuopfü sishüya, sikecü thakie puo ngulie we. Verse 20, khuso 20 mu sübi thu thepu nu. Verse 20. Sitse Job sie puo pfhenei cie rhawa, sidi puo tsü thiewa, mu tekijü tsu di Kepenuopfü rüsuota, isi die. Kepenuopfü rüsuota. Then he fell to the ground in worship. Kepenuopfü rüsuotakecü, sikecü chüte. Puo kikru, puo ki puo lie pete kaketa shie. Kaketa shie. Puoe Kepenuopfü rüsuota die. Job-e kimhiekecü Kepenuopfü puo rüsuotuo shi. Kimhiekecü Kepenuopfü puo rüsuotuo shikecü uko thuthe 38, 39 tsüko tsü phrüshü liro, nie süsü sisalietuo. Nie thuo kenuo phrüshü rei vi. Job 38, 39 tsüko tsü phrüshü vi. Kepenuopfü supuo shi, uko sü ngulie a mha kroyo puo, thapie, kiekeshü sü chülietuo. N teisozhako sedekelie nhie nu, no khiseu ki die khashü di, teiso tie bu puo tha sikelie chüshü me? Kepenuopfü ketsokecü. Kepenuopfü supuo shi, verse thuthe 38 nu, Kepenuopfü khrü themvü kijü puoteiu sekeba, süko sü Kepenuopfü. Kepenuopfü khunuoko, thuthe 39 nu, khunuo puo rhei kekreikecü, puo zho puo rüli kreikecü, supuoe süko sü chü baya shikecü, Kepenuopfü supuo shikecü ngulie. No pekrie kengupie keba chü nu lewa, morei per kengupie keba chü nguwate me? Kepenuopfü Job zeko mu Job ketso di. Sü kirawa shi uko mia puorei si moe. Derei Kepenuopfü süko sü se ba. Süsü a kemezhiekecü tei nhie la, chüterhü kechü nhie la khapie ba. Kezieu kezashüyakezha chü kirapuo ba ga? Morei kijüu gei niethutsa teikhrieu kirapuo nu kezashü ga? Kepenuopfü supuo shi. Puo haikecü Kepenuopfü puo rüsuotuokecü, thuthe 38, 39 nu uko süsü ngulie we. Kepenuopfü supuo shi, puo thuo puo reveal chüshüte. Sidi vor thuthe 42, 12. Chapter 42, 14 nu uko puo dze sikelie. Job-e Kepenuopfü rüsuokelie. Puo thuo puo le pecü, puo thuo puo situlie, Kepenuopfü puo medo kikecü puo shi, puo bu kiüdi kemezhiekecü mha kere hako ze keseshü shi, puo ca puo la si tsolie mo shierei puoe, puo thuo Kepenuopfü ketsoketa, puoe Kepenuopfü ki mhalu hau ketso baketa, süko sü, puo thuo puo le pezü, puo thuo puo le pezü di nu puoe Kepenuopfü ki puo kejo cha di thenu rüdikelie chü die. Mu süsie Kepenuopfü Job kelhou kenuotsa ja la pie puo tsükeshü süsü ngulie die. Thenu kerünuo nunu Kepenuopfü khremerükelieu nu, Kepenuopfü sü zhakhra chü lashükecü süsü ngulie we. Mu sidi, kerieu nu puo nuo 10ko rei pie puo tsü lashü. Siro puo kitsü kireiko nhü ki rei krako kelie double pie puo tsü lashüketa uko süko sü ngulie die. Satan mhatho Job dzeu nu. Satan mhatho süha dominate chükecü. Satan tho dominate chü bakecü, sikecü ngulie. Derei Ukepenuopfü rei sünu mhachü ba zo. Ngukemo kemhie, mhachü ba zo. Derei sü kimhie di pulie vi ga, kekreilamonyü thelau nu, Satan-e thedzeu nu puo thuo dominate chü ba shierei, puoe kuolie mo, puo penyüwa, Kepenuopfü kuokelie chülie vi. Kiüdi ga, kekreilamonyü, Job zhorüli. Puo kezha, puo zho puo rüli la, zha kecümia puo chükelie. Puo krüta mu bau shierei, Kepenuopfü puo bu puo kikru tsü chükecü krütau nu, kimhie morosuo shikecü puo süsü si. Tsiu Kepenuopfü gei dietho di puo khremerükelie, süsü la nunu Kepenuopfü puo bu kuokelie thelau nu. Satan penyüwa, mu sidi Kepenuopfü bu zayie chükelie chüwe. Mia puonuoko, uko hako ha nu, thie teisozha hau nu, mia puonuo teisozha hau nyi kezhü tei hau nu, uthuo puo Job kelhou hau se di, uthuo u kelhou ketsoshü khe. U zhorüli nu, kikecü puo la zha ba ga, sürei ketsoshü. Kikru nu ruopfü kitsa krüta, süsü sedekecü, n kikru nu sede morosuokecü. N kemerü, n kepele, kirapuo ba shikecü. Mha hakoha Job kelhou nunu silie di se u kelhou nu, se lhoukeliemia chü phre thienyü mu Niepuu bu japie puo die kezakeshü pete mho gei süsü japie mia puonuoko tsüshükelie chülie thienyü. Thela nu a kecha chülietuo. Kekhrie n chüpfü kezhü Kepenuopfü, hieko Puo, hieko kelakelieu, hieko rhakelieu sü no we. Teisozha hau ha se di hieko bu n rüsuolie. Tsiu siro Niepuu Jihova teisozha hau rei rhie pekreipie bau shierei mia puonuoko tsüshü di hieko bu mhale kesaliekevi. Hieko bu hie kikru ze di, hie kekhriemia ze di Niepuu Jihova n rüsuoliekevi mu hieko thuo hieko pfhülaliekevi tei hako ngulie la n pezie we. Niepuu, tsiedo se di chakeshü kemhie, no japie mia puonuoko pete tsüshücie. Kevi keshürho pie u tsücie, rhei kecha theja pie u tsücie. Kesikele n kinu kevor mhasi sü pie thie, hieko mia puonuoko tsücie. Mu tsiedo Job kelhou nu ngukelie mha hakoha, mia puonuo chükecüu nu hieko bu kimhie sü morosuo shikecü mha hakoha hieko bu hakoha nu vi salie. Hieko thuo hieko kelhou nu hakoha nguliekevi no chüshücie. No mia puonuoko bu thie n theja se di, Niepuu Jihova u kikru sekecü nu, thie kelhou nu, mechü nu, krüta chükecü morei mechüu nu lhoukecü mia la shierei theja puo chülieketuo la, no thie mia puonuo kevi pese pie hie teiu nu, hie rüna nu, hie seyieu nu süsashükelie chüliecie. Niepuu no kenei nune theja süsü pie se mia puonuoko tsüshücie. Hieko zho hieko rüli chü kedipie mhie mimie shücie. Mu sidi Niepuu, kikru nu hie nupfü hie nuo bu shierei, hieko kelhou nunu, hieko zhorüli nunu n silieketuo, n kekhrie si salieketuo, no sikecü chüpie hieko kelhou nu shücie. Supuo nie Khrista u kekhrie nunu u chükho setalie vituo ga? Kemezhiekecü, morei u nou kehou kerokecü, morei u pechü penyükecü, morei pekriekecü, morei methuokecü, morei kemichie, morei ziecha me? Mha hako pete nu hie khrieyakezhau la, hie kuokeliemia ki rei kuokuo. Kekreilamonyü kesia rei, kerhei rei, teigei dieliemia rei, mia kekhakecüko rei, tsiedoko morei thiesie vorketuoko rei, kekuoko rei, morei kerükrieko rei, kesuo rei morei chükeshüko donu mhapuorei u Niepuu Khrista Jisu nu ketuo, Ukepenuopfü u kekhrieu nunu u chükhowalie kenjükecü a si tuo bata zo. N die hau hapie hieko tsüshü di hieko bu haikecü nunu mia puonuo chü, haikecü thau nu tha di mia puonuo chü di n theja kepfümia chü thienyü. Jisu Khrista a kelakelieu za nu chashüya we. Amen. Niepuu bu japie pete tsüshülie.